يون وحريش ذي كان نسكل سيث لوك مولود عبود هذه اللي يلنا دوك حريش والسين وك حريش وثلاثه تدويت نسكل سيث وقبل ذي دويل تاكي يمين سكل سيث وقبل ديلي ومينوث وفدل اللي تربعت لاجيسكا يعني لو ديريكتور مينوث ندايلا مساعد زواوي الخضر مجان لوك عزدين اي جودي اتبع مهيا مسلي كي غادي لوك مولود عبود دوك حريش والسين لوك حريش وس ثلاثه تدويل تاكي اشو كان وقبل نشتاقي نكوني دوك حريش كاع مزوارو نكيني لوك موسى صايب انا عرض عدد نسفهم كرا نتلوفا اين كان يعني تربعت الدغا تربعت لاجيسكا روح سي كوين يعني نفدل ذي الديريكتوار وديك سدوين تربعت لاجيسكا ثقرايا كاع دلان دغا نيغ سعيد زواوي الخضر مجان لوك عزدين يجودي وسينا كين دان نوال عريم فرجن دا شون اذا سوثورن اما كنت راه لاجيسكا تراجع تسنت بليث ازكا قال تبعت لونطون نصطيف لي ثيلو هذا شو ذا ديليك زمانيه كان هذا ديلي يولو دير بيني انا ديلي ذي فكايث قال تربعت الموب لوك تربعت المزين فكايث اتفاهم كان شو دنا سنث تربويح ماشي وحدي غادي تدويل تاكي غير لو كذا موسى صايب ازو فلاكي كيتنا موسى صايب مرحبا يسك عذوي تدل بلس ازو لونيس فوالا هذا ميز نتدويلتنا السياقه وحدنا يسينينا غاي فوالا يمي على حال فهم هذاك كاين لاين وحريش لو كان مولد عبود نسكيل سيت وقف ديالك كوف الدل يثرى لا جيسكا سميت اخر حميد صدمي لو تربعت انس سيناكين لغه مس سعيد زواوي الخضر مجان لو كذا عزيزين جودي هنا يسلحون لو ديريكتوار تفهمتني دي ذولتني ولا شمتي ذات الخميسه كيزرين عندها هضر عزيزين جودي لوك ذاغم مس سعيد زواوي الساقيان عرض يوكن يمرهاث ديالهم يذنا على خضر مجان سيدا سلوي الديريكتوار اذا زواره موسى صايب وقف لها هذا الطف مس الخضر مجان ذا شو إذا رأينيش مرات ودكني لدوف الدل خاص ما يلو يعطل راه حميد صدمي ثورة ثلاثة نيرني رجازن الخضر مجان سعيد زواوي لو كذا عزدين يجودي. Non, chaque dîner, déjà, on leur souhaite bonne chance. Donc, c'est une mission un peu difficile. La mission est Ngadoussen. Sachant déjà, même Hamid Sadmi, il a travaillé pendant 2 mois, il faut lui donner du temps, un projet. Tout ça, c'est comme si on a perdu beaucoup de temps. Les gens, chaque fois, changement. Dès qu'il y a des changements à la barre technique, maintenant, même au niveau de l'administration, il y a des changements. Les dirigeants, oui. Donc, c'est un peu difficile. J'espère, c'est un mal pour un bien, quoi. Donc, Inch'Allah, que cette fois-ci, ce sera la bonne, définitivement. Donc, وإلى الحال هضران يا كان سي تزوارها لو 7 اوت تصميم سنه ديك تزالن داك نزم الحال هذاك من ادغا سعيد زهول وكذا خطر مجاني يعني ندا عزني جوديها كثره ثلاثه يسم بصح دونك لو شوا a été fait pendant le 7 août il a été fait Hamid Sadmi donc ثورة apparemment Hamid Sadmi on a sur les raisons exactes donc le projet n'a pas Pouadara au bout, donc il a laissé sa place. Maintenant, il y a un trio qui arrive, des Jdidan, qui connaissent la maison. La GSK, comme Azdin, Al-Khdar Majan, peut-être Zouaoui un peu, donc on a mal à la GSK, mais vous regardez la Sénégal. Al-Khdar Majan, il est sous-sini de Saïna. Là, je le Snarthan, Azdin Snarthan, donc. Al-Khdar Majan, par exemple, nous connaissons nos Safaka, Sinim Slayen, les choses Mardini Fles. Il était vice-président. Non, c'est quelqu'un de correct, d'honnête. Moi, les choses après chacun son point de vue. Donc moi, quelqu'un respectueux, donc c'est une bonne personne pour la GSK, quoi. En gros. Voilà, très bien. عطاتي كوزلو مسلاي موسى صايب ذاك دغا الخميس كي كان يزرين ديت ولتو لا شمتيذات ساعه زدنا جودي يفدري كي دينا كي عندها دي سوسر ذاك كاينه لا موسى صايب يخم ديريكتو مار غورك كيف كان لا ريونيون ني ثمن ثنيه لا ديرنا ستوين تليفون ديت ولتني باس الخميس ذيني كي يفدر انك لاني 3 واقع لاني 3 اذا كاين تخميم سيوا موسى صايب سيت ورا ايمين ميرين يناتي يخم ارغورك C'est déjà. Non, je le remercie pour la confiance déjà. C'est une grande responsabilité à Fkroveyeoun, donc pour la clé de la barre technique d'une équipe. C'est de quoi il est capable. Moi, je le remercie. Donc, Asdin,
ceux qui étaient pour ma nomination. Et ça me va droit au cœur. Donc, avec des narcides, au moins ils ont pensé à moi directement. Donc, mais le problème, c'est que اكيد زرا ذاك نسي سنفارون دي بروجي donc je t'en ai parlé comme on tout le temps et tout. Je ne peux pas expliquer mon projet à tout le monde. Donc c'est un projet que j'ai mis en place depuis presque un an et j'ai pas envie de l'abandonner. Donc c'est pour ça que si je t'ai libre, avec plaisir au contraire. Donc j'aime ce club. En plus il y a des gens honnêtes qui sont là. Donc c'est-à-dire quand tu travailles dans une bonne équipe. Donc moi, dommage, c'est pas dommage, mais donc je suis un peu engagé. Si je n'étais pas engagé, c'est au contraire, ce sera avec un énorme plaisir, quoi. Donc c'est deux personnes que je connais. Nagd Zouaoui, je connais pas bien. C'est en tant que quelque chose. J'ai jamais eu l'occasion de quelque chose comme ça. Mais Asdin, donc je les connais. Donc c'est pas des gens étrangers à moi, quoi. Donc on faisait partie de la même équipe, quoi, de la même famille, quoi. Voilà, très bien. يوالحل عايزين يجودي السولك هذا الرئيس. Il m'a laissé un message. Moi, j'ai suivi le message à travers la télé. Ça veut tout dire, Magdinion. Donc, Nagd, je le remercie pour la confiance déjà. Azdin, je le connais. C'est quelqu'un qui. Donc voilà, c'est pas parce qu'il m'a demandé un kiné en tant qu'entraîneur qu'il a donc en tant qu'entraîneur, j'étais joueur sous sa coupe, j'étais qu'entraîneur IEDS, donc c'est quelqu'un que on se connaît très bien, quoi. Donc la chose peut-être c'est pas parce que la SDN que M. Zouaoui qui sont à la tête, moi tous les gens qui étaient capables de venir à la GSK pour porter un plus, moi je suis plus pour la GSK, quoi. J'aime pas parler des personnes et tout, quelle que soit l'affinité que tu as avec les personnes. Moi ce qui m'intéresse c'est le projet pour ce grand club c'est comme s'il est en train de perdre son identité, quoi. Donc la GSK Zik, on l'a donc comme exemple. C'est comme si une équipe quelconque, on la cite que dans les problèmes. Un sponsor, la direction, ça c'est pas les habitudes de la maison. La maison de la GSK n'est pas faite comme ça, quoi. Ouais, j'espère d'embûches. Exactement. Donc il y a trop de parasites. موسى صايب عندنا الخدمه هواك الخضر مجان avec plaisir سوي تليفون تهضر سوا ذي الخير في اللاس سميت السمطيه كان شحال هيا يذنا مس الخضر مجان مالا تصدد الزول مس الخير في الله مرحبا يسك سي بليزير تفضلوا في ليفنا ثاني ميرتيني قال لك موسى صايب ذاك سور البلاطو يفدر كي تدير الخير يفدر سوا اين الهان فلاك سميت له ذاك سكوسني 90 يثزورا اشو كان كيزرا ذاك نتاع الدان نولاكيد ذركاز يسنن تلا فيس بريزيدون تاع لا جيسكا ام كي تحلفا ميتكش مضار تربع ثاقي فهم قران تسمي تربع لا جيسكا خاطر سيسميك بريزيدون دو ديريكتوار. De toute façon, c'est le mieux que c'est la GSK ces derniers temps, sans un attaque. Là, il y a beaucoup de problèmes avec donc aujourd'hui, la reprise ne va pas être facile. Seulement, Inch'Allah, on s'est lancé un défi. On va essayer de la relever d'ici dans les prochains jours, Inch'Allah. Il y aura une amélioration. Voilà, justement. Je suis très honoré d'être désigné à la tête de ce club prestigieux. Et par la même occasion aussi, je salue Moussa, mon ami, qui a, à son époque, justement, fait beaucoup de choses pour ce club. Et à l'époque, on était un club qui jouait toujours les premiers rôles au niveau du championnat national et championnat
et le championnat africain et maghrébin. فوالا اكزاكتومون الماس الخضر ما جانا خاطر زرا هذاك انت تسكان هاك نقارن ولا شامتي ذات الكلفه ماشي تساني ذاك سهلا وتسهيل راه ماضير تيتسكان هذا تيوعار خاطر لا جيسكا شطح نطلافا ذاني ذان ولا وتولي مره ذاك الخدمه هكا سيثورا اذا تبدا انا دغا اغفل النونه مزوارو تدري مثاقي تخص تبع لا جيسكا لا بصح نكون نخدم الحساب ان نوالي كل شيء لا يغلي ديجا نبدا الخدمه انا فاش تاكيا ثم زواروت الحاجه ثم زواروت يكون نخدم نروح على البنكه نروح على البنكه انا كونسلتي دونك لا بانكيير ديجا il se trouve qu'une grande chance, c'est notre banque, la banque de nos entreprises aussi, et en même temps, c'est la banque de la JSK. Et nous faisons elle est disponible, et je crois qu'ensemble, on a commencé à tracer déjà un plan de financement. Oh, Inch'Allah, on va y arriver. 17 milliards, c'est pas la mer à boire. Je pense que d'ici Inch'Allah, quelques temps, on va réussir à mettre un plan de financement en place et le financement ne deviendra plus un problème. C'est plutôt, il faut regarder du côté du terrain que du côté financier. فوالا جوستومون ماس الخضر ما جانا خاطر ما نوالي ذاك نقل يكون ديال الديريكتوار يعدل الديريكتوار قديما ندير له فوق روينس حميد صادمي ثورا ويكون وقت فن امكان وزرا غير كان يعني هذا لا كونديسيون ونكون واش شرط نون ذاني ذا نزرا ذاك كنسي لي بلان بوفوار ايوا كن يونور ديك تشم ديال الخدمه نون سي صا هكا لولت خاطر ما الا راناك سلسله هذه الحقيقه الوقت زمرنا تافونسي زمرنا تحركات دونك باش ندخل من الخدمه كنيله هذا حسبا عرفت السعاد هذا حسبا بوندون ان سيرتان طون نو دوموندي ان ديلي هذا خويا او بو دان سيرتان طون sur lequel on s'est engagé هذا حسبا مي زمرنا راه qu'on a posé des conditions c'est que c'est la liberté totale les pleins pouvoirs. Voilà. Et puis on a posé des conditions qu'on ne peut être que les trois dans le directoire pour qu'on puisse s'entendre, on s'entend bien et on a le même projet. Donc, Hacha, Inch'Allah, Hacha, Rumkanis Kanat, Inch'Allah. ذاين كان يتسمى لنا كل مفرج نتاع لا جيسكا من نهضر كان عفلي ديلي يعني في ثلاث تاكي شحال اللي ديلي يعني الوقت كان خاصو تزيدون نغا نكوني ثورا on a fait un plan Inch'Allah d'ici يوم تقرغر parce que il faut jamais dire le temps lorsqu'on ne sait pas encore ce qu'il y a en cours de route parce qu'on peut découvrir des choses au fur et à mesure. Donc il a quand même par exemple un engagement qu'il ne peut pas respecter. Donc combien de délais. تيدت سمس الخضر مجال وزا كان شاثي نضا في مفرجم نتربح لا جيسكا ذاك الزرع كنت صنود لا بيل ايبوك دو لا جيسكا سميتها عمرنك ينورير ذا شهر سنتين كاين نغاس ديجا لي سيبورتير نغاس حمل لك جيسكا تمر في القبائل اما ذي مورانا اما ذي الجهه الوهران اما ذي الجهه الجزائر etc. اطاس حمل لك جيسكا قالت تعطي كاين اش كايون جيسكا لنا مثلا سكون لور دوموند سي d'être présent c'est juste leur présence au niveau du terrain parce qu'au niveau du stade parce que ما يلي يشور الستاد هان موسى يزرع il a été un grand joueur يزرع بلي ما يلي يشور الستاد سفون دافري ولكن سنيغ العشاء ils font le maximum pour satisfaire les supporters. Donc quand on leur demande les supporters qu'ils soient un peu patients mais qu'ils viennent en force qu'ils viennent en masse au niveau au stade. Et d'ailleurs j'ai lancé un appel on va ouvrir des adhésions, des cartes d'adhérents au niveau des stades des tribunes, de toutes les tribunes couvertes. Donc on demande aux supporters de réserver leur carte, de venir adhérer en masse. Et ça permet aussi d'aider la JSK financièrement.
Très bien. Mais الخضر ما جا c'est juste une dernière question parce que زرا ذاك كي كيتولى شام ثيذ تاع زرا ذاك زرقا قران كشتي ليس القدر ولا شغليف زرا ما سام سون بيرسبكتيف ني غالا خاطر تهضرم تيدو لا يكونوا بارمي لي كونديسيون ولا لوفيرتور دو كابيتال كي سام خم من وين يعني الزات زرا غا متخمين Nous connaissons, on est pour l'ouverture du capital à Sédou. وين يجزمنا يروح مرحبا يس. On va ouvrir, on va le faire dans les règles de l'art. لازم يخدم انا باش هذه افونتاجي الحبابيس راه هذه افونتاجي خاطر نخدم دون لي ريغل دو لار دو فاسون باسكو وين يزمرن غادي يروح يفا اشتي دي زاكسيون يفا انفستير لا جيسكا مرحبا يس. خاطر مس سعيد زواوي ربح ثفث الى انونسي لو 21 le 21 c'est ça. Bon, il a annoncé le 21, il y a une Ajax. Et l'Ajax va annoncer l'ouverture du capital. Mais ce n'est pas le jour, le 25, va être ouvert le capital. C'est une Ajax. Il faut d'abord que le conseil de surveillance se réunisse de façon à ce qu'il décide officiellement d'ouvrir le capital. Après, il y a une procédure. Le commissaire au compte va prendre en charge la suite avec le notaire. Ils vont prendre en charge la suite. فوالا ذا شو ثاني مثل خضر ما جان ذا سقسين كارو خاطر زرا ذاك كي تقول لك تصاوض تودرين تمناط القبائل باش كدمارنت امزيك شفا سميت تمارنت زيك سميت اللي لا شو راس نتيني يوكل هذا تمارنت تشارنت ينورار امزيك النين نعم ديك ناس لور دوموند الفصل ادرسن خاطر ما موسند على الصد يعاون راه عاون موسند الولاد تسمى مسند الغورنا دعونا لوجيس كذا هذا كان ياكل كوراج كل من ولا الاستاد بيد صار دي كوراج سلا الا قاتل الولي كوم سا اون est sûr باللي sont avec nous ils sont là pour nous accompagner et surtout je leur demande pendant les moments difficiles ما يلي لا لا بدي تاع حوايج ديون سلا إلا قمايلي كاين لا بنادم دقيق لا تعاونوا ماشي اللي تعاونوا تيذت مس الخضر ما جان ثاني ميرثين كان سعود ثاكونيت يبوا ثاني بلي لا كاين سيري ذاينا لا ذاك البلاطو غاد نسفهم تاس الامور ثاني ميرثين كان الخضر ما جان ان شاء الله افيك بليزير سلم مليحه في موسى فوالا سلم مليحه في رباني وكنين ونكمل تروح تي كومباني با صافي بليزير ثاني ميرثينك ماس الخضر ما جان هاد سميتي ثاني ميرثينك سي البريزيدون سلواي لو ديريكتوار فوالا سكي دي نسيد سلواي كنقارن ندايلا عزينا يجودي لو كذا سعيد زواوي على انت في دير الخير موسى صايب سيدت كان ما نفهم لا يدير في المسلاينا كي سي لا دات دو 21 يعني كذا كان ماشي السني كان راه يدير الكابيتال يعني لاجيكس راه يدير نسيت زواره باش كان نسفهم كارسن ام كيرال دين ما يمكن ديني لوفيرتور دو كابيتال نو شنو نفهم كوار مسيو ماجان دونك يعني une AG extraordinaire qui va se dérouler le 20 à le 21 et c'est l'AG extraordinaire qui va décider de l'ouverture du capital quoi. Donc pour le moment c'est pas encore gagné. C'est ce qu'il a dit. J'espère déjà leur souhait mettre la déclaration. Inch'Allah pour l'intérêt de la GSK que les gens vont revenir à la raison et vont ouvrir le capital. Il y a une transparence. Après, celui qui vient pour dans la règle, dans la transparence, exactement. Il n'y a pas très important il n'y a pas de favoritisme. C'est pas parce que Daouram Doukale ou quelque chose comme ça. C'est vraiment des J'espère qu'ils vont les laisser travailler. Puisque ce que j'ai compris, puisque dans le directoire, donc il n'y a pas maintenant il faut les laisser Inch'Allah Inch'Allah فوالا طري جوستومون هذا الولي ما هو يخرج مفرجنا شو تخمم منها مفرجن تبع لا جيسكا يمير ثورا وثني مازال ثورا ثولدينا كينا راس المال يعني لوفيرتور كي دو كابيتال مسلا تسكرينا مسلا خضر مع جاندغا يدينا لكن يليد وليستيد سكان ينادي مسلاين سوا زنسن وزني مسلاين كي اثنا شو تخمم من يخرج مفرجن نتبع لا جيسكا عفنا قيتاكي بيان سور يمكن نديموند دايا ديال الكابيتال سيرتو هذا ديال الكابيتال بيان سور باسكو جياسكا حوايج جيونا تيطف يزمراز فهمت ماشي ثورا وين ديالسن دينا تفغ لا جياسكا تخدمو ونزرا والو فهمت يمكن حوايج جيون تيطف الا كيزمراز ويتحب جياسكا فريمون
بيان سور بيان سور إلا دين الكابيتال يلا فرنس نصدمي يمكن ثورة صدمي يساد قرناك دي يساد هاتسي طف لي زيطاليان من هنايا يمكن مادا بينا بيان سور لي زيطاليان بعدو نزرا والو دوسان لي زيطالياني والو صدمي يساد وحده صدي تفجياسكا بالك بروبوزي ناس العباد يزمران منهم بعد دوسان راضي ذا سيو في طلاكي في مانيس وحده سيو سي زميرة جياسكا وحده بيان سور والله راه شراك ديني هاك ما معزوز نكني والله نبغى جياسكا يعني تقرا كيت لازيك باسكو تاريخ جياسكا إيكل سننت كلافريك ذايك الجيري نكني سي الميور مفهم راه يغر بغى نظر زون جياسكا نكني مادا بيا اتالي جياسكا تقلا مزيك اتقرن الفروح اتربح باسكو كاينين ماشي الحل لازم هذا في الدنيا ركازنا نخدم فلاس نكني لازم نقل للسطاد نقل لتريبيون جياسكا افوس باش تنرفد ذايا ولازم راه تنجق الوقت هي ثورة كم كيت لا لازم ما دنفد باش تقل جياسكا كم كيت لا زيك واخير باش وكنيت لا داغن بيان سور لازم نقان في ديادي جياسكا انا كيس قارن شغل يزم يوطن كني جياسكا غورنا شغل تلحق دم امكاناتنا الى قيونتي الى سيونتي طف بيان هذه لي زمراس اقراك التواليت اقرا شاكاس كاس اللعب داك سار جياسكا يساون كني توجور يساون واش نلعب كيف كسار ماذا بينا دين راس المال ديال سيون وين يزمرني واش كاين واش هو كاين ويا ديال سيون نظير واحد ديال سوايط نظير واحد ديال سوايط شغل تبريكولين كان ولا روحني واش كاين انتو راس المال يعني شاك دورا ديني ندير راس المال هادي الناس ولا شنو راس المال ني والو هادي كان كاين راس المال ثنا ندير هاد الناس ماذا بينا داس لي سيبورتوري كل دا ناخذ عمل جياسكا ساعه لي سيبورتور ماشي حاجه كاين قال جياسكا ساعه لي سيبورتور الجزائري الكل قمام قل المروك تونس نساعه لي سيبورتور جياسكا بصح نقلك السواليت شاك دورة تخدم من هكايا هاد الناس نروح هاد الناس نروح ماذا بينا داسني الكل ارواحهم كاع تعاون دا ميساج ارواحهم كاع تحب يمشي جياسكا ارواحهم ماذا بينا كني دانا نسقم نعاود نقل دا ساون نخاطيه ياه جياسكا تلحويا كتبطو تا كيدامني وتفغنا كاي باري جون هاد فهمنا دي فاضي سنوز كاغني لا حسب اش نفهم بزاف لي كومبلوك جياسكا ويمكن نتحوس فوالو كوم سيبورتون نتحوس غير كاشي ونا ديال البلوس جياسكا هذا ما خان لي كومتوالي كل يوم يتحوس في الانتيري ناس واحد يتحوس في الانتيري ولا شنو يتحوس في الانتيري الكلوب لكن يتحوس حوايج ني وايس ميساقا حوايج ونا ديال البلوس جياسكا هذا ما ابارامون على حسب لا كونفيرونس دو براس لي زيطالياني سان حاجه العاليه سان بون بروجي ما بون بروجي تخدم انا دي زار سا ديبون انا من انا نكني المهم نحوجني لاني ازلاف لي زيطاليان حوايجنا داوي البلوس جياسكا باسكو جياسكا ماشي كلوب سامبنا كلوب دافستو حنا ان غرون كلوب اللي تواسن كلافريك تواسن بارتو سي مالوريت باش شو ثاني طرونتورا وباش هادي قناش لازم كاع يتيك لازم اللي تحب جياسكا لازم لي سيبورتو لازم كلش سي مالورو معليش المهم تيري ستابيليزيتي تيري ان جروب يخدم سوا يخدم في الكلوب ماشي باش هز ديك الكلوب نكني تحويس يونا داس هذيك الكلوب هذا ما باسكو الكلوب يساك حتى يوم الكلوب ناس ديفكن ناويين داسنا ديو بروجي ناس ديفكن كي ياخذوا قيعه ما طلياني نا ملال نا ازلاف نا ماجن المهم يونا ديك البلوس جياسكا وسيتو هذا ما Je pense que le problème se trouve à l'ouverture du capital. Dès que le problème sera résolu, je crois que la GSK peut aller de l'avant. Je vois que la GSK, je ne pense pas qu'à ce niveau-là, on doit se faire des problèmes. Il y a des gens de bonne volonté qui se présentent. Et puis, il faut aller maintenant clarifier le dossier. Quand il sera clarifié, évidemment, on peut dire que la GSK peut aller de l'avant. Il y a des choses qui se précipitent. La GSK, quand même, c'est un grand club. Hein. Et puis, espérons que ça va être résolu assez rapidement, parce que plus le temps passe et plus la GSK perd du terrain. Et l'ouverture du capital, ils n'ont qu'à se le faire rapidement. Voilà, et merci de m'avoir accordé la parole à cette télévision, que je lui souhaite évidemment un chemin victorieux, qui m'appelle toujours dans la victoire. Voilà. بون جياسكا ثورة اكثر الكلوب غورنا نكونوا نسعى لا بارتي بوليتيك نسعى جياسكا نسعى كلش نحمل كزيك قمين الاولى كي قال جياسكا بالفطره الولد نو في مولانا حمل جياسكا الله نحمليت
ثورة وين يزمر نضيف كن البلوس جياسكا اللهم بارك هات نعاونك لي سيبورتور اقلا ذاك وين يبغى يخدم لصلاح جياسكا خاطي على شير ما رزقت لا جياسكا اكنت لا اكنت غال سنو في كما لو كور خاطر ثورة نزيك ولا نهضر جياسكا فيك فيرتي قال ما سنت سيبورتور دو لا جياسكا فريمون صعب فيك فيرتي ثورة نغال نتفر يوند ذيك بيرسونيلمون تقدر مرديوت الويكاند تقدر مرديوت الويكاند حزر جياسكا سي با نورمال ا دوميسيل انا استفتو ليك الور كوزيك وتقرنا شحال ربحان شحال ماركين ثورة انه غال واش خسران ماتش نول ديجا ا دوميسيل ما دخلت ماتش تفرحت سي كراف ندير صوتون يا خويا ماذا بينا كنا شي نتحويس شارد نربح ولاش ولاش Justement, le message des supporters pour ne pas aggraver les choses, il a qu'à même l'équipe sur le terrain. ماذا بينا لي سيبورتور سورتو لي كيسيناوين لي جون نوت تحب جياسكا بغيت كي دير غير بيرسونيلمون كي بابا تاغوس 80 سنه قرب 80 سنه الله يبارك الله يسلمك ارتورا مازال ما تلعب جياسكا نغس السوق صرنا سبع ناس شي سطنتي مانيك اني دو سهرات جياسكا صافي تو دير فوالا سهل كي تجي اسكا تدير سيرم كان جي اسكا تسوغال سام كايني سام كنسي الاخضر ما جانس كلين السهل كي مقران مشطاح ثوراوين ثمغارين كلش ولا شويه تجي ميرتي كريم زروال هادي خدم لنا روبورتاج كي ديال الجزائر دغيا قلا يخمنا دوك ديال فرجنا كي يميدينا دغا ثلاث دين كونفيرونس دو بريس يعني سيدي وانتو كذا نغمسن الجروب ني كارفالو روكو عندها اذا تفهمن وغالن تفاصيل غافو سنفراكي ارثاكرا يقفشلن يدي بوي جالسين كذا لو ديريكتور هذا قاعدين في قلا حميد صادمين توين هذو غادي يتصور كاع عندنا ناس روكو كارفالو لو كذا غن فابيون ريكو يقلان الكونسينس مشاور اينس موسى صايب مسلاين هضرند عندنا داكن بوينتي ورقين تفوت لكن الا وسن فراكي لا بروجي كي ينوانيا كنا نخدم كذا مدبرن نترفعت لاجيسكا شنو زمر هذا دنيني خاص ما الا نوثني داخلاكي يعني خاص ما الا الديريكتور هذا قاعد يروح ذا يتوكس تورا مازال نندكن ما الا كراوي كذا كذا نوانا نخدم يسنه هنا لا شو زعما دنيني راه في مسلاينا كذا تفكان Non, مثلا la conférence de presse qui من groupe italien qui donc je crois il y avait une mauvaise entente entre les dirigeants de la GSK, l'ancien directoire et les responsables italiens. Je crois que les responsables italiens sont venus avec un projet. Et le projet, ça prend du temps. Bien sûr. C'est pas dans les médias de réaliser le projet, donc il faut attendre 2 ans, 3 ans. La GSK peut s'autofinancer. Et l'ancien directoire, il avait besoin d'argent. Dans les médias, voilà, pour effacer les dettes et tout, pour on peut payer les joueurs et tout. Donc c'est pour ça il y avait pour ça le projet les parties dans l'eau quoi. Le projet apparemment il existait en belle et due forme, mais même chaque dernier n'est jamais trop tard parce qu'un nouveau directoire du sein, donc comme c'est un projet pour le futur, ils peuvent le proposer au nouveau directoire et c'est jamais trop tard, donc on va voir. Maintenant, il faut aller vers l'avant, quoi. Voilà, exactement. Voilà, je t'ai dit à la conférence de presse, mais il y a une autre Fabio, مشي وراكي كلان السلامه يعدد السلامه ولا ذي ثمورت الجزائر وقريب ذوك نفذوني ذي قاعدين ماش في ليبيزود نين ديلا رحموني لو كذا موسوني قريب ذي كوالنت السلامه تاع لاجيسكا يقرر وقعت روحو ايتو اكسيتيرا فيك تلاقي كريم زروال افيك اون انتيليجونس كوميم يتفاتيد الناس لو كان تسولوني في كلت النظام ام كان تخدموا تروحوا دار ما هو كتنسل لكن اون ما الا كانت سولي طابلات اوسي لي ديريجون كان ثورة أثناء شو إذا ديالها هذه الميكرو الكاميرا مزروعة. On va parler un petit peu sur le plan technique. Comment vous voyez la GSK actuelle? J'ai vu les derniers 4 matchs en télévision de la GSK. Les derniers matchs j'ai vu à Tizi Ouzou. Je pense que l'équipe pour le moment est un peu déstabilisée
parce que changer l'entraîneur, ce n'est pas facile de trouver une solution tactique. J'ai vu beaucoup de joueurs très intéressants sur le plan technique. Les jeunes donnaient beaucoup. J'espère que le club trouve une solution à les problèmes si les solutions arrivent pour les joueurs plus faciles. L'idée de Fabro est que la Kabylie peut donner au football algérien beaucoup de jeunes. Pour faire ça, c'est très important la formation de l'entraîneur qui travaille avec les jeunes. Est très importante pour les jeunes kabyles trouver des solutions de formation intéressantes. Si on vous sollicite pour entraîner la GSK de nouveau? Avec la GSK, j'avais un discours ouvert parce que la dernière fois, la fois que j'arrivais avec Anachi, l'équipe jouait un bon football, mais je n'avais pas la chance. Les matchs qui normalement gagnent 1-0 perdent les dernières minutes 1-0. Et la dernière fois, à août, en Tunisie, j'ai passé, j'avais un petit souvenir de la période. C'est trouver une solution en futur. Je suis très content parce que je pense que travailler avec une équipe avec 7-8 millions de supporters est très important pour tout l'entraîneur. Pour finir, quand vous avez vécu en Kabylie, donc vous connaissez un petit peu le Kabyle, donc un mot en Kabyle. Pardon? Un mot en Kabyle pour finir. Non, c'est impossible pour moi. C'est facile. Azul, répétez avec moi. Azul. Azul. Fillaoun. Fillaoun. Voilà, merci. Merci à vous. Au revoir. Voilà, Azul, Fillaoun, Fabro, Rico, la JSK. Voilà, par exemple, un entraîneur, je ne sais pas, que lui, on a تخمم الفلاس نوزاري غران خاص ما يلا يمشيو راكي لجروب كارفالو روكو هذا شو رايين كي عاد ستر لا جيسكا خاص ما يلو هذا شو هذا سيطران مازال يلدي ثابورت يلدي كوميم ثابورت لا بورت ريست اوفيرت بور لوي. Ouais, dans le domaine technique, lui c'est un entraîneur, moi j'ai confiance à Zdin, c'est un bon technicien, donc c'est parce qu'Azdin c'est le directeur technique. Hein, c'est lui le responsable technique, donc c'est lui qui a un grand rôle à jouer dans cette équipe, donc il faut lui faire confiance. Quoi. Voilà. Il a de l'expérience, il a le club, il est au courant de tout. Quoi. Voilà. Il connaît la maison, c'est la région, c'est كلش. Voilà, زدينا يجودي لو كذا مساسات زوين سلي زند الخميس هاكي اعدان. فوالا ادنا عداريون وحريش نظنتو ما هو كموسى صايب غافيون لو ديربي ان ديربي اكسبلوزيف يتمطن في قايث الموب جي اس ام بي ديالي ازكا ديالي ازكا يوسن تمليليث ثم قران تيسناث نتربويا كي تسنا ديسنا في سنتي وكنا دارين ساحري شمزوارو يسناث نتربويا سيس ماثين اشو كان قلنا من غير يجرسن نسالم كان داك نروح ثنا دالت رايدين جلسنا نتربويا كي سوني كان ماتش دو فوتبول سوني كان ماتش دو فوت جوستومون خاطر نزرع لانتونسيتي تاع لا رونكونتر كي جا نغا الوالي دو بيجايا يجمع سيني سلوين سوالي في داكي تصور كي يجمع سيني سلوين نسنت نتربويا وين الموب لو كتر بعتين مزجين نفقيت هاد ستين بون انيسياتيف يسوى هذا موسى يجمع ثني دي ناس نداك سيكول ميور كاني تمليت كان بودال خاطر يزرا يمفرجن سنه نتربويا مشاكني يتسيلين الشحن ني جالسين خاص ما لا سينوك اون ريفاليتي سبورتيف هذا شو زمر دينا في ملي ثاني. Non, l'initiative elle est bonne, donc c'est pour unir deux grands clubs de la même région. Donc maintenant le GSMB dans le MOB, ils ont publié en Nord, donc c'est vrai il y a une rivalité sportive Koulion, les bras des Hawaïd, mais pour moi ça restera qu'un match de football. Donc maintenant le Wali qui a devancé, c'est lui le premier responsable de la wilaya, il a devancé les faits. Parce que ça n'a pas été j'espère sur le terrain. Sur le terrain, sur le terrain, Inch'Allah, on va avoir un bon match. C'est le plus important pour moi, sachant que maintenant il y a une équipe du MOB qui carbure bien depuis le début de saison, donc elle est sur le podium, l'équipe du MOB. Oui, mais l'équipe de la GSMB qui a mal démarré, mais maintenant ces derniers temps, elle est accrochée au podium, donc ça va être un match difficile pour les deux équipes. Vous avez le charme du derby. Je crois que le match ça se prépare depuis longtemps. Mais l'essentiel, il faut la donc dans l'accession il faut qu'il
qui joue le jeu, qui soit sportif gagne. et que le meilleur gagne. Donc ce n'est que la phase aller, il n'y a pas mort d'homme. Ouais. Le plus important, c'est les 90 minutes, c'est la vol. وين يقرب حنيس وين يقرب حن مرحبا مبروك فلاس فوالا هاد الولي ما هو ياك شو تخمم من مدي سلوين اما الميورارن تربعت الموبوك لا جي اس ام بي دي روبورتاج الى غادي يشكي سي ثمنط نفقايث كريم زروال وليست. C'est ce qu'on souhaite. Nous, au niveau organisationnel, nous sommes prêts à recevoir notre public. Espérons que ça va être une partie, un petit beau football, du fair play, une belle ambiance et une grande fête. Après tous ces frères, nous sommes de la même famille. Et quel est votre appel aux supporters qui écoutent actuellement? Les supporters qui soient derrière leur équipe pendant toute la partie et qu'ils fassent la fête à la fin de la rencontre, Inch'Allah. Bon, salam alaikum azul في الأول. Bon, l'équipe est en bon moral, l'effectif est disponible. C'est un match, c'est vrai, c'est un derby. Mais le match, on va le prendre même les matchs qui عدن. On a des recettes à domicile, donc on doit faire le jeu. On doit laisser les 3 points à domicile. Donc c'est un match, c'est vrai, capital, mais c'est décisif. Donc ça مازال championnat عزاز. ان شاء الله le fair play كان le meilleur gagne ان شاء الله. Tout d'abord, je tiens à remercier M. Louali d'avoir pensé à l'organisation de cette réunion. Concernant la rencontre, c'est 2 frères de la même ville qui vont se rencontrer. Ce n'est pas la première fois qu'ils se rencontrent. Nous allons essayer de tout faire pour que ce soit un fair play et que le meilleur gagne. Voilà. Qu'est-ce que vous avez préparé pour ce match gala? Ce match gala, nous sommes en réunion pratiquement depuis jeudi avec les autorités de la wilaya, notamment avec M. Le Dops, et on a arrêté un certain nombre de décisions, notamment celle d'aujourd'hui, où nos amis du MOB, on s'est déplacés chez eux, et ils ont décidé de nous remettre donc 4000 billets. Donc les 4000 billets, donc on s'est réunis, et c'est demain, à partir de 14h, on a décidé comme ça, Monsieur le Président, de commencer la vente des billets. Donc on s'est préparé à l'avance d'une journée. Ce n'est qu'un match de football et le championnat il est encore lent. J'aimerais bien gagner, je ne vais pas vous mentir, mais simplement il ne faut pas qu'on soit omnibulé par le résultat et faire des dégâts par la suite. Non, ce n'est qu'un match, que le meilleur gagne, on souhaite qu'il y aura un fair play total, avec l'appel de M. Louali, de tout le monde est derrière cette équipe, ces équipes. Et j'espère que Béjaïa sortira vainqueur. Et on donnera une meilleure image de culture, parce que le match sera retransmis en direct à la télévision. Ça, c'est important. فوالا وكذا دي السين سلوين تربعث الموبوك دي لا جي اس ام بي سلوين دغن يفوز رحاله ميون تربعث الموب يوزدمي السواز اللي سازكا موسى صايب شو زعما سنتين كتشيني كان في شويه الموب باقي في زقلب ديال الغرب pour l'exemple. L'exemple qui va le donner, c'est les présidents, c'est les dirigeants. Quand on a le match, par exemple, les dirigeants des 2 clubs, ils vont se mélanger Galassan dans la tribune officielle. Mais chez Ouagad, pour donner l'exemple aux supporters. Là, même les supporters, j'aurais, c'est un souhait. L'année dernière, il faut un peu être au-dessus de tout ça. Ils se mélangent entre eux. مثلا كل باك تفاضل خاميون باك يسيبورتي الموب يسيبورتي جي اس ام بي ميلونجين جالسين pour donner un bon exemple اتوا لما تروحوا يالا داني لو كوتا دي بيي c'était une erreur يخدم لنا هكذاك فين كان 4000 moi فرق النص فوالا جوغي مي بوسكي ماتش ماتش روتور ديالنا نفس الموب نفس جي اس ام بي نفرغ كل سام ماتش ابخي الماتش هذيك فو هز كان مريري فوالا moi c'est mon souhait. Eh ben, j'espère que تبان وخلاص دايك بون ابيل تنميتينك موسى صايب جوست وقف رد نسالي حريشه اللي مزوارون بعد خطر ديال مولود عبود تسمكي هذاك المولود نسكلسيت وقف لا نسكلسيت وقف لا ديضرو بدل دي ثلاث لاجيسكا وقف يعني الخضر مجان
سعيد زواوي لو كذا زدينا جداد وغادي نطفن ثربعة لاجيسكا وكما كتفهم كان اش تاقي سكلسي ديلان وقف الماتش الساكين هذا ديالو سكلسي وكمو داعبو ده تفهم شو كتصل الامور اذا ديلان يدس الادغا في حميد صدمي استقا لو سني دان سميلان ديال الكوميتي دو سوفغارد تصل الشغل نظام سميلان ديال خصيما نسلوي اقدم نتربعث لاجيسكا وقفات نسالي حاجه مزوالو موسى صايب ذا شون زمان دنيني عرف ملي توزكا نسطيف جياسكا اون طون دو سيتيف جياسكا كي تتوالى ديال راه في دلاكي فهمت يميورا نتاع لاجيسكا Non, match jusqu'à donc ça va être un match difficile. L'équipe Steph, elle est en puissance, quoi, en pleine puissance. C'est-à-dire dans une période positive. La GSK, je crois, c'est la nature du club. Dans les matchs MMG, ils sont toujours présents. Moi, je ne vois pas que la GSK donc moi, je la vois bien ramener un match nul, au moins un match nul. Moi, c'est un pressentiment que j'ai et c'est tout ce qu'on leur souhaite. Quoi. Peut-être même pour le moral, même pour la continuité du travail. Donc, j'espère qu'ils ne vont pas faire la bêtise du match de Belabès. Il faut qu'ils prennent en considération le match de Nekan. Après, il y a un discours, il faut les rassurer aussi les joueurs. J'imagine que les dirigeants, il y a oui, il faut qu'ils leurs paroles. Jusqu'à la fin d'année, tout le monde sera régularisé. La fin d'année, c'est dans un mois. C'est dans un mois. Ouais. Donc, c'est pas au Zvadara. Donc, maintenant, la balle est dans leur compte. Voilà, leur travail, c'est sur le terrain. Quoi. Voilà. Moussa Saïb, qui n'a fait le métier. C'était rapide. خاطر هذه شو السين كوسات هذه اللي مولود عبود عطاسي غادي السوتور شحال هي الا قد هضرونا دينينا في ني ذاك ضرون هاي دغاين سميتك شي محمد صادمي لو ديريكتور نتاع لاجيسكا هي فوالا كنقارن نرقمسن لا بروميس ثلاث اون لا تونو ثلاثه ديال هي مولود عبود الفراقي كان شو كانت سميتها هذيك النظام يتسكل وقفل ديال وفدل يثرى لاجيسكا يعني وقفل هذا ديالي وفدل كثورا دال ثلاثه ركازني كسدوا الى ديريكتوار عند الى سعيد زواوي الاخطر ما جا ندس الواير الديريكتوار وكذا عزدينا يجودي ثغن في اذا تسليم الفير وحريشه كين هذه اليوم اذنا ميلود عبود ثنميرث عيسى يدي سداني ذنا حريشه كين نسريد بوساكي قيمت دي ذنا من بعد ويلت من بعد ورقت نوزلل لو كنت تفهم سيني حريشني ديال مسلاي لو كذا دير مولود